Quelques poèmes de Paul Verlaine. Nevermore. Souvenir, souvenir, que me veux-tu? L'automne faisait voler la grive à travers l'air atone, et le soleil dardait un rayon monotone sur le bois jaunissant où la bise détonne. Nous étions seuls à seuls et marchions en rêvant, elle et moi, les cheveux et la pensée au vent. Soudain, tournant vers moi son regard émouvant, quel fut ton plus beau jour, fit sa voix d'or vivant. Sa voix douce et sonore, au frais timbre angélique, un sourire discret lui donna la réplique, et je baisai sa main blanche dévotement. Ah, les premières fleurs qu'elles sont parfumées, qu'il bruit avec un murmure charmant, le premier oui qui sort des lèvres bien-aimées. Après 3 ans. Ayant poussé la porte étroite qui chancelle, je me suis promenée dans le petit jardin qu'éclairait doucement le soleil du matin, pailletant chaque fleur d'une humide étincelle. Rien n'a changé. J'ai tout revu, l'humble tonnelle de vigne folle avec les chaises de rotin. Le jet d'eau fait toujours son murmure argentin, et le vieux tremble sa plainte sempiternelle. Les roses comme avant palpitent, comme avant, les grands lys orgueilleux se balancent au vent. Chaque alouette qui va et vient m'est connue. Même j'ai retrouvé debout la Véleda, dont le plâtre s'écaille au bout de l'avenue, grêle parmi l'odeur fade du réséda. Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime, et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre, et m'aime et me comprend. Car elle me comprend, et mon cœur transparent, pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et les moiteurs de mon front blême, elle seule les sait rafraîchir en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Marine. L'océan sonore palpite sous l'œil de la lune en deuil et palpite encore, tandis qu'un éclair, brutal et sinistre, fend le ciel de bistre d'un long zigzag clair, et que chaque lame, en bond convulsif, le long des récifs, va, vient, luit et clame, et qu'au firmament, où l'ouragan erre, rugit le tonnerre formidablement. Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants mon cœur qui s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils couchant sur les grèves, fantômes vermeils, défilent sans trêve, défilent pareils à ces grands soleils couchant sur les grèves. Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais, qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. L'heure du berger. La lune est rouge au brumeux horizon. Dans un brouillard qui danse, la prairie s'endort fumeuse et la grenouille crie par les joncs verts où circule un frisson. Les fleurs des eaux referment leurs corolles, des peupliers profilent au lointain, droits et serrés leurs spectres incertains, vers les buissons errent les lucioles. Les chats-huants s'éveillent et sans bruit, rament l'air noir avec leurs ailes lourdes, et le zénith s'emplit de lueurs sourdes. Blanche Vénus émerge, et c'est la nuit. Le rossignol.
Comme un vol criard d'oiseaux en émoi, tous mes souvenirs s'abattent sur moi, s'abattent parmi le feuillage jaune de mon cœur mirant son tronc plié d'aune au teint violet de l'eau des regrets qui mélancoliquement coule auprès. S'abattent et puis la rumeur mauvaise qu'une brise moite en montant apaise s'éteint par degrés dans l'arbre si bien qu'au bout d'un instant on n'entend plus rien que la voix célébrant l'absente, plus rien que la voix, ô si languissante, de l'oiseau qui fut mon premier amour, et qui chante encore comme au premier jour, et dans la splendeur triste d'une lune, se levant blafarde et solennelle, une nuit mélancolique et lourde d'été, pleine de silence et d'obscurité, berce sur l'azur qu'un vent doux effleure, l'arbre qui frissonne et l'oiseau qui pleure. Femme et chatte. Elle jouait avec sa chatte, et c'était merveille de voir la main blanche et la blanche patte s'ébattre dans l'ombre du soir. Elle cachait la scélérate sous ses mitaines de fil noir, ses meurtriers ongles d'agate, coupants et clairs comme un rasoir. L'autre aussi faisait la sucrée, et rentrait sa griffe acérée. Mais le diable n'y perdait rien. Et dans le boudoir où sonore tintait son rire aérien, brillaient 4 points de phosphore. Clair de lune. Votre âme est un paysage choisi que vont charmants masques et bergamasques, jouant du luth et dansant et quasi, tristes sous leur déguisement fantasque. Tout en chantant sur le mode mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune, ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur, et leurs chansons se mêlent au clair de lune, au calme clair de lune triste et beau, qui fait rêver les oiseaux dans les arbres et sangloter d'extase les jets d'eau, les grands jets d'eau sveltes parmi les marbres. Les coquillages. Chaque coquillage incrusté dans la grotte où nous nous aimâmes a sa particularité. L'un a la pourpre de nos âmes, dérobée au sang de nos cœurs, quand je brûle et que tu t'enflammes. Cet autre affecte tes langueurs et tes pâleurs, alors que lasse, tu m'en veux de mes yeux moqueurs. Celui-ci contrefait la grâce de ton oreille, et celui-là, ta nuque rose, courte et grasse. Mais un, entre autres, me troubla. Donc ce sera par un clair jour d'été, le grand soleil, complice de ma joie, fera parmi le satin et la soie plus belle encore votre chère beauté. Le ciel tout bleu, comme une haute tente, frissonnera somptueux à longs plis sur nos 2 fronts heureux qu'auront pâli l'émotion du bonheur et de l'attente. Et quand le soir viendra, l'air sera doux, qui se jouera caressant dans vos voiles, et les regards paisibles des étoiles bienveillamment souriront aux époux. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie, ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi, nulle trahison? Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Oh, triste, triste était mon âme, à cause d'une femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé. Bien que mon cœur, bien que mon âme eussent fui loin de cette femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé. Et mon cœur trop sensible, dit à mon âme, est-ce possible? Est-il possible? Le fut-il, ce fier exil, ce triste exil? Mon âme dit à mon cœur, sais-je moi-même ce que nous veut ce piège, d'être présent bien qu'exilé, encore que loin en aller? Chevaux de bois.
Tournez, tournez, bons chevaux de bois, tournez 100 tours, tournez 1000 tours, tournez souvent, tournez toujours, tournez, tournez au son des hautbois. Le gros soldat, la plus grosse bonne, sont sur vos dos comme dans leur chambre, car en ce soir au bois de la Cambre, les maîtres sont tous deux en personne. Tournez, tournez, chevaux de leur cœur, tandis qu'autour de tous vos tournois clignote l'œil du filou sournois. Tournez au son du piston vainqueur. C'est ravissant comme ça vous saoule d'aller ainsi dans ce cirque bête. Bien dans le ventre et mal dans la tête, du mal en masse et du bien en foule. Tournez, tournez sans qu'il soit besoin d'user jamais nuls éperons pour commander à vos galops ronds. Tournez, tournez sans espoir de foin. Et dépêchez, chevaux de leur âme, déjà voici que la nuit qui tombe va réunir pigeons et colombes, loin de la foire, loin de madame. Tournez, tournez, le ciel en velours, d'astres en or se vêt lentement. Voici partir l'amante et l'amant, tournez au son joyeux des tambours. Green. Voici des fruits, des fleurs et des feuilles et des branches, et puis voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas de vos deux mains blanches, et qu'à vos yeux si beaux l'humble présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée, que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue à vos pieds reposés rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre jeune sein laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu puisque vous reposez. Art poétique. De la musique avant toute chose, et pour cela préfère l'impair, plus vague et plus soluble dans l'air, sans rien en lui qui pèse ou qui pose. Il faut aussi que tu n'ailles point choisir tes mots sans quelque méprise, rien de plus cher que la chanson grise, où l'indécis au précis se joint. C'est des beaux yeux derrière des voiles, c'est le grand jour tremblant de midi, c'est par un ciel d'automne attiédi le bleu fouillis des claires étoiles. Car nous voulons la nuance encore, pas la couleur, rien que la nuance. Oh, la nuance seule fiance le rêve au rêve et la flûte au corps. Fuis du plus loin la pointe assassine, l'esprit cruel et le rire impur, qui font pleurer les yeux de l'azur sous cette aille de basse cuisine. Prends l'éloquence et tords-lui son cou. Tu feras bien, en train d'énergie, de rendre un peu la rime assagie. Si l'on y veille, elle ira jusqu'où? Oh, qui dira les torts de la rime? Quel enfant sourd ou quel nègre fou nous a forgé ce bijou d'un sou qui sonne creux et faux sous la lime? De la musique encore et toujours, que ton vers soit la chose envolée, qu'on sent qui fuit d'une âme en allée vers d'autres cieux à d'autres amours. Que ton vers soit la bonne aventure, éparse au vent crispé du matin, qui va fleurant la menthe et le thym, et tout le reste est littérature.